Ça te ressemble bien de faire attendre un roi à son mariage. Et pourtant, je suis bien là. Je craignais que tu ne viennes pas. Je t'avais bien dit que je te ferais couronner. Et ce moment est arrivé. Sans toi, je serais mort. Un autre espoir envolé pour l'Est d'Anglie. Tu as l'air en forme, Oswald. Comme un homme prêt à épouser une femme plus puissante. C'est vrai. Pourtant, mes nerfs sont pas vifs. De toutes les batailles qu'un homme doit mener, la plus difficile est la guerre contre lui-même. Je vous déclare maintenant mari et femme, et à ce titre, je vous nomme... Oswald d'Elmenham, premier du nom, roi légitime d'Est-Anglie, et sa dame Valdis, âme, poing et beauté de ses terres. Tu as réussi, intendant. Désormais, un roi occupe le trône d'Est-Anglie. Ne t'exclus pas de ce champ. Nous y sommes parvenus ensemble. Tu peux retrouver tes rêves, de feu et du Helheim. J'ai perdu mon chemin il y a quelque temps, difficile de dire quand. Ça m'a toujours déplu d'être ici. C'était le rêve de Halfdan. Il m'a ordonné de l'accomplir. Dans mes rêves, je navigue, tu te souviens ? Le vent dans ma barbe, le sel sur mes lèvres. J'aimerais retrouver cette vie. Seul le temps dira si j'y parviendrai. Cela, mangeons, buvons et oublions nos souffrances.